وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tamam tarif adde cúkur Allar, zibar kabzaye kudrator mazé sáre nizam deki asé fit goijjé. Tóile fúañre MCN TV r torfóttu añáre deki asé thaim diyé de, yiánor mazé beca beci cúkur gorir. Tóile sual goillé de ki bóle hoilé, añára zibá niki Daktor Nur Fatri Killa asé, ibá military hoó de party ba ki, NLD hoó de ibá ki cis? Iíne Rohingyalla deki asé, hone hondilla ki ham goijjé? Hone hondilla Rohingya koumolla ham goijjé? Ar dinuwa ki ducmon? Ar deki asé tará tará afosor mazé hoziya bazanor dara Rohingya koumolla ki faida óiye? Eén hoi ekkán sual ainné, te sual landa asé kothinor bútore, tarfore deki asé, incá Allahu taala, añí de asé kucíc gorir, añár deki asé nozoriya, añár zana maik, añí deki asé ei sualor de asé juab dibálla buli re, kucíc gorir, kucíc gorir. Ek nombor mazé. Tóile kothin sual buli hoilam de, kiyólla buli hoile, onorattú nize bazi buza foribo. Foila cúrut, añára Bormar decót deki asé, Negu Thainda mani hé decót de asé zati bacinda. Onor baade añárattú deki asé, noóile military hókumotor andare táa fore, ar noóile deki asé civilian hókumot hoódde, ibar andare táa fore. Tóile héçe zettómma táa forer, tóile añárattú nize baze de asé forók gorí fara foredde ki buli hoilé, honnúaye Rohingya koumolla kissú faida goijjé, honnúaye de asé nuksan beci gorer, iín deki asé nizoré nizottú deki asé forók gorí zana foribo. Kiyá hoilé añárattú táa foredde tolla, Allaye nize hoiyé de ki buli hoilé, kafer adde mucrik ódin de asé, Islam adde asé bari ducmon, in tuáñra adde asé honódin apna no óibo, zettún foijjonto tarár batel dinore nauzubillah tuáñra de asé kobul no goró, yián óilde Allar declaration. Tóile añárattú eçe táa forer hísabe goríba ki? Ek hotálla buli deki asé, añárattú nizoré nize deki asé, yiánoré siniyóre añárattú deki asé, mani eçe táa foribo. Tóile ab zouk, military hókumotor dourot mazé, tóile añár zibá niki Rohingya koum asé, ibá deki asé, parliament membership cúru gorí. Tóile military department mazé deki asé, boro boro officer ókkol accíl, tóile police department mazé boro boro officer ókkol accíl, immigration department mazé boro boro officer ókkol accíl, héndilla deki asé custom department mazé deki asé boro boro officer ókkol accíl, héndilla de asé, zin niki de asé, court hañsari ókkol asé, endilla court or mazé deki asé, boro boro de asé, judge ókkol accíl. Tarfore zaiyóre zin niki hospital ókkol asé, hospital or mazé deki asé, boro boro officer ókkol accíl, añár koumor bútore. Ar deki asé, talimor edara mazé gile, tóile añár koum deki asé, educate minister accíl, faiñaye unji hok. Endilla deki asé, dhoóñr dhoóñr de asé, hókumotor iskulor mazé de asé, headmaster ókkol accíl, morot fuain, maiyafuain ókkol de asé, master ókkol accíl, añár koumor, Rohingya koumor bútottu. Tóile héndilla zedún niki office, edara ókkol asé, eçe deki asé, añár koum de asé, kerani ókkol accíl. Hon thaimot military hókumotor zomanar mazé lamba thaim foijjonto de asé, iín de asé añár koum eçe accíl, iín deki asé tamai, iín deki asé gaifí no fare, iín háziyo no fare, iín bekkúnottú zanaiyó asé. E hotálla buli deki asé, iín deki asé Rohingya koumot de asé military under e accíl under thaimor mazé, iín deki asé añára failam, añáttu yián hoito mone hoór. More, tóile añár koum hoilam de muzina, hár edarot mazé ki asé, boro boro wina ókkol, wina ókkol accíl. Tóile dhoóñr dhoóñr officer ókkol no accíl né tará? Taráttu deki asé, báfan accíl, ki buli hoilé, Rohingya koum hoó de ibá de asé, mani ki, olfo koum, luni du koum. Ibar mustakbal, ibar future de sustainable buliyóre, tará zodi ki zure sure mehénot goitto, incá Allahu taala, aziya deki asé, añárattu e hál din iín de asé deká no goitto, tóile híyanor opposite or mazé, tará deki asé kende, añár koumor mofator mazé báffe de yián faa no za, tóile deki asé, aksar tará nizor koumor de asé, nizor deki asé, kuju mani nizor mofator mazé báffe de yián faa za, añáttu yián hoito mone hoór. Tóile fore, uggwá koum deki asé, ze hono mulukor mazé, héndilla deki asé, baki táite, tóile de asé izzot ar de asé cán zodi raká foredde óile, iín de ki asé tamam hoór, history hoór, koum híbattú de ki asé uggwá defense party táa foré. Ibá ki hoó? Lenna kain tapui hoó. Endilla uggwá de asé party táa foré. Zodi táa de óile koum híbar de asé izzot ar de cán hód bohód, tóile de asé baki táke. Tóile 1942 ot zibá niki Musolman añára Rohingya koumore háitte haçahaçi hoó, ibáre de ki asé nozor rakíyore, ibáre target rakíyore, tóile de ki asé añára Rohingya koumottú kessú de asé moc, tóile usong goijjé. Ek nombor mazé zibá niki de asé Jafar Kawal rahmatullah alai. Dui nombor mazé Rashid sáb, tin nombor mazé Saleh sáb. Na buzó? Ítara de ki asé, mani yime goríyore, tóile 1942 or de ki asé, ei zulum dastán yiánore muntu rakí, tara de ki asé, beca beci juddo jihad goríyore, nizor koumore de ki asé, suing goríyore, nizor koumore siyung goríyore, tóile de asé, ettefak, ettehad, mocuwarar sáte, tara uggwá de ki asé kende, endilla party kayem gorí, tóile de ki asé lamba zobana foijjonto 810,000 fouj de ki asé, tara de ki asé mani Rohingya de asé, mani de asé, Arkanor zominor mazé ruling goijjé, time híbat mazé de ki asé Rohingya koum de asé automatically cánti accíl. Hono perecani uthá no foré. Tóile age zaiyóre, tóile zeén niki boro boro ókkol añí nam dóillam, iín de ki asé Borma koumor de asé lipotor mazé aiyóre, e Bormar planor mazé aiyóre, tara de ki asé kende, itarar mukhalefa, itarar loi against cúru goijjé, tóile de ki asé hotá baiththá gorí félailam, ar lamba hoibar time no, against endilla cúru goijjé, tarar loi ziyán niki muaida accíl, tarar loi ziyán niki agreement accíl, tarar loi ziyán niki de ki asé héndilla, tóile de ki asé ettehad, ettefak accíl, yián de ki asé tara wada turi félaiyóre, tarare de ki asé kende, endilla lataaluk gorí félaiye, Bormar cailor mazé aiyóre. Tóile de Bormar fúañti miliyóre, itarar loi mukabela gorí, tarare de ki asé dóngco gorí félaiye. Bilahér tara mojbur óiyore, tóile de ki asé kessú daiye goi, ar kessú de asé hátiyar de asé félai di surrender goijjé hoddé, onora yián beggún hoi faro, iín de ki asé añár koumor meherbanir dara, tóile de ki asé Borma de ki asé kende, aijja añárare de ki asé eddur foijjonto uri faijjé de, zodi ba stand táito, zendilla muaida goijjíl, héndilla tarar loi wada goijjíl, endilla wada borkorar zodi rakíto, aijja de ki asé añárattú din yián no dekítam buli añáttu en hoito mone hoór, iín hotá. Tóile abe ehón zouk, NLD hókumot kodiba ki cis, ibáye Rohingya koumolla ki goijjé, ki óiye? Sual. Tóile juwab mazé aiyé de mor bái, ek nombor mazé, 2010 ot mazé de ki asé, Aung San Suu Kyi zibá asé, ibá de ki asé, opposition party de ki asé, president accíl. Opposition party óde, opposition party, sanjiye party óde ibár de asé takot, ar take lecci hókumot asé ibár tor beci. Toi híbar douror mazé añárar de ki asé kende ziyán niki white card accíl, yai kappiya hoó, yián uddá de ki asé zobdo gorí féla faiyé, tóile de ki asé mani ki tin gorí féla faiyé. No buzó? Tóile de ki asé ibá Rohingyar de ki asé nam uddá fúnibolla toiyar nái, tók de ki asé Rohingyare de asé goródde zulumor mazé, ibá de ki asé tók de asé mana goríbo, tóile de ki asé sáñt diyóre Rohingyare zulum híyan tulíte cúru goijjé. No buzó? Tóile aite aite, tóile 2015 ttu cúru gorí, tóile de ki asé ei foijjonto ya, tóile de ki asé NLD hókumotor andare, tóile Rohingya hókumotor ziyán niki ekkán de asé vote dibar authority accíl, hók accíl, ei yián foijjonto cíni félaiyóre, tóile añárar de tamam hók de ki asé cíni félai. Tóile Rohingya koumore endilla gorí zulum goijjé, NLD hókumote, zeén niki sáre duniyar mazé zedún zulum buli hoi de asé, nam asé, sáre zulumor de ki asé record ore turi félai, Rohingyar zulumor record de ki asé wall or mazé stand gorí de ki asé kayem goijjé de ibá NLD hókumot. Bilahér añárar de asé eddur goijjé de zobordosti, añárar de asé by force goríyore decóttu tóile de ki asé bidecór mazé añárare bodor gorí félai. Endilla de asé lak lak Rohingya koumore de ki asé ehón muhajir banai, refugee banaiyore de ki asé raikké de ibá NLD hókumot. Ar decór bútore ze tara asé, olfo, einor uore de ki asé zulum gorédde ibá NLD hókumot. Hotá buzón aiccé ze? Tóile ab ibáye añáralla ki goijjé no goré, ar military hoó de ibáye, NLD ki goijjé, ar military ki goijjé. Yián de ki asé onora, ein cúndor gorí fúnanor baade, tuáñrare tuáñra de ki asé kende kamajin gorí faribá, mani compare gorí faribá, honnár átor mazé añára kessú duk faiyí, honnár átor mazé ki asé añára kessú cúk faiyí hoódde yián, onorá nizoré nize de asé buzí fare buli, añáttu de asé yián hoitó mone hoór. Mor bái. Tóile fúañre, tóile ehón afosor mazé tará dinúa party ze zobordos koziya soler, yiánor duara de ki asé, añárálla ki faida óibo hoódde ekkán sual asé. Tóile yiánor mazé ki asé, añáttu hoitó mone hoódde foila cúrut. Tará afosor mazé koziyanor duara añárálla zobordos ekkán de ki asé, alhamdulillah, cúkur Allar, Allar ehsán, añárálla de asé faida asé. Yián ki buli hoilé? Tóile Aung San Suu Kyi olfo thaimor mazé añáráre NLD hókumote goijjé de zulumman, onorá buzór, zanor, beggún hoi faro. Íba gom gorí thaim no fa. Tóile zodi ki wakil lamba thaim faito, íba ye añáráre hoddúror mazé foóñsaito de, ki goitto de yián, onoráttu nize baze buzí farai foribó, dehóro fúnoro. Tóile Allaye de asé thaim yián no di fare. Kiyá? Democracy hoóde yián ekkán dhoóñr biyaram, yián ek biyaramor dóil. Democracy hoóde yián Islam ma naiyo. Añára Islam. Democracy hoóde yián ek, dhaktorir mazé ek biyaram hoóde yián de ki asé, elaj nai. Yián haçi félo, haçiyóre, mani félai diya goré. No buzó? Democracy Rohingya koumolla Borma mulukor bútore de ki asé, ek biyaram. Añáttu en hoitó mone hoór. Tóile íba zodi democracy stand gorí faitto, tóile de ki asé, democracy system óilde ki buli hoilé foila cúrut mazé. Mani buzó modde. Democracyr mani óilde ek nomboror mazé mor bái yián, tóile de ki asé, 100 moc. Ere ek dhákottu de ki asé 51 zon, ar ek dhákottu de asé 49 zon. Tóile de ki asé 51 zon óiye de, entu de ki asé moc beci óiye. Tóile iín beggún sudda asilam. Endilla córabi, zuari, endilla de ki asé zenakur, ódde óile, oçá horin de asé beggún mufti sáb, háfez sáb, endilla bála bála injiniyar, dhaktor óileyo, ítara ziyán hoiye yián de ki asé faisla. Ítara rai diye de yián, 51 zone, yián de asé faisla, yián de asé democracy de asé lonja. Tóile híba zodi aito, añár nozoriya zahér goitte no ze, íba zodi aró 5 bosór muntu de ki asé, stand ói aito, hókumot bainto, tóile de ki asé, ei Bormar mazé 147 koum accíl, entu sáçiyóre 145 gorí félaiye, onorá hoi faro. Tóile ze ekkán ham de asé faisla goitte, 135 koumor zin nomainda ókkol asé, héçe de ki asé kende, ítarattú de asé rai mocuwara lowa foribó. Tóile Rohingya koumottú democracy óileyo nomainda hozon óito de cótkara, tuáñra yaiyo deikkó, ageyó deikkó, ehóno dekór. Tóile de ki asé, akser de ki asé, rai dito de, añárar paçor mazé no, Rohingyar paçor mazé no dito, tóile de ki asé, tará de ki asé, añárar paçor mazé de ki asé, mane opposite goittó, sanjing goittó, tóile de ki asé, hé thaimor mazé de ki asé, añáralla, bolke aró beca beci de ki asé, musibot ókkol muntu accíl de yián de asé, Allah subhanahu wa taala dekonor duara, dhoóñr musibot yián de ki asé, añárare cóñço ekkán diyóre, dhoóñr musibottú basai félai, basai loi buli, añáttu en hoitó mone hoó. Toi dolil ki hoilé? Añárare e 16-17t NLD hókumotor andar mazé eto boro nightmare, eto boro zulum, eto boro de ki asé kende, endilla de ki asé kotole am goilló de, sokol nai. Te endilla ekkán woktor mazé dec boniyóre de ki zedún koum 135 koumor bútore así, einor bútottu honó uggúa insán, honó uggúa bura, honó uggúa gura, honó uggúa juan, añárar paçor mazé ó buli hoi, ehór endilla no hoó de, ítara hodún koum, einor uore ken endilla zulumot diya, endilla uggúa de asé alfaz, añár hane no fúni. E hotalla buli yián dolil, zodi ki NLD hókumot de ki asé, power mazé aiyóre de asé hókumot kaim goittó, añáralla de asé dhoóñr ekkán musibot accíl buli, añáttu de asé yián hoitó mone hoór, e hotalla buli de asé, tará tará afosor mazé endilla kop gora, endilla yap tin gora, power de asé mane ki, endilla mane tin gorí féla, afosor mazé hoziya, yián añáralla ekkán dhoóñr de ki asé faida buli, añí en mone gorí. Buzó né mor báiyain, añí híyan buzí. Baki onorá ki buzó hoó zane? Tóile dusra nombor mazé, tóile yián ekkán hás de asé, Allar torfóttu óiye, tarár uore gozob. Zibá niki de ki asé, Aung San Suu Kyi, Win Myint, tamada, ehón ítara de ki asé, detention or mazé, no buzó, ítara de honó halotor mazé, añáralla buli re, añárar paçor mazé honó hotá no hoó de tuáñra hoi faro, ar zibá niki zote hoór, zibá niki de asé president ofisottú de hotá hoibar ejazot accíl, híte de ki asé, honódin añárálla buli ekkán awaz no tule de no tule, ar de asé Rohingya koum hoó de ibá de asé, Kumillara Bengali buli hoi de ki asé, fottí hotár mazé hoitó. Ehón Allah subhanahu wa taalaye eto boro de ki asé azab salu goijjé tarár uore, zote hoó de ibá ehón dai, no buzé foran basai, taré te sokol no dehái, dar goi de bordarottú taré de ki asé dóriyore ehón de ki asé kende duniyair muntu de asé pec goijjé. Tui Allaye de asé beizzuti goródde óile honikka izzot di no fare, endilla Allaye izzot dedde óile honikka beizzuti gorí no fare. E hotálla añár ahéri guzaric óilde ki buli hoilé, tóile añárar baki nosol zodi ki añárattú basai rakíballa mone hoódde óile mor báiyain, tóile zibá niki jamat Allah pake añárare tuille, añáralla tuille, Arkan zominor mazé zibá niki Arkan Rohingya Kettiye Tamatta buli hoó. Tóile de ki asé ibár ei de asé mubarek mehenotor dara borkote Allah subhanahu wa taalaye Bormar uore de asé hácor de asé Allaye de asé salu goijjé. Tóile onora dekór, añíyo dekír. Tóile ehón añárar future, tóile de ki asé military hókumotot táileyo de ki asé musibot, tóile NLD civilian hókumotot táileyo de asé añára gulam. Tóile ehón añára zedún niki cíkkito manúic ókkol decór de baáre asó, onora bekkúnore de ki asé añár torfóttu de asé dawot diya zar, ki buli hoilé, tamam nizor koumor, nizor mafaatore cúriyore, nizor koumor mafaator uore rehám goríyore, onora bekkún de ki asé aiyóre, ziyán niki ekkán rasta jihad buli hoó, tholang hoó, Arkanor mazé solodde ibár mazé aiyóre de ki asé ibár zibá niki kaid asé, ibár átor mazé de ki asé bait óiyore, añára nizor koumor de asé future-ore, nizor koumor plan-ore, tóile thík goríbolla buli de ki asé añárattú kucíc gora foribó, yíanolla buli añí dawot dir, tóile jamat ibáre strong goitté, hár lainor mazé añárattú de ki asé kende taawun mani modot gora foribó, endilla de asé thopang gora foribó, thiañye fucaiye, ibáre de ki asé batilor muntu mani ki strong goríbolla hár zonor uore zimma. Añára zodi nize mari táki tóile, tóile age zaiyóre zeén hoilam, zibá niki de asé, ói, Rocid sáb, Saleh sáb, zibá niki de asé, añárar Jafor Kawal sáb, jamat tuillé, ibár dóilla de asé, ói zaibogói, Allaye no gorók, etolla añára inottú tingan zaloi, inottú sobok cíkiyóre, tóile nizor koumor mafaator mazé báiyain bekkúne ham gorí zaibálla buliyóre, mor torfóttu de asé dawot domor, hotá de asé bicí óigol golla, mui yíantu rakámor, tóile de yíantu aró motto de cúkur domor, cúkur guzar gorómor de, zibá niki añárar de asé director Nur Fattor Killa asé, ibáye de ki asé, añár koumolla buliyóre, endilla gorí raite dine de asé analyze goré, ibá uggwá sóiyi analyze, nizor koumor de asé mustokbel ki óibo, halot hondilla, inore buzá, tóile ibár ekkán de sefat dekí de, ibáye de ki asé, no dhoraiyóre, Arkan Rohingya Kettiye Tamatta hoó de ibá de asé, live de yián, bar bar añárare de ki asé, huciyari de, ar zedún de asé Rohingya channel asé, tarattú de asé, ibár nam dóitte dhora, ibár nam dóitte de asé, tara gobore zagói no fare, ibáye de asé, no dhoraiyóre, Allar uore borosa rakíyore hámica de ki asé, ibár nam dóriyóre, añáttu mustokbelor mazé ei rasta yián baade añár koumor future thík goitté ar honókkan nái buli hoi, hámica boyan goródde yiánor mazé añí beca beci ibáre salute gorí, toi yiántu rakír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.